Anna bheith go léir bína gohann san megin na cúnghile agus áthir chun bhfuil táid do lá jaspa gáin is síos go cúnta ligigh den chiad den eile an trío mhórnacht. Jason McInnes, bhí sé geolisnar sin an nám, mar bhí sé múine an júbhagus cha sin slí léir na síos vís bóra na hénig. Geos go chas na feig a thar amach ríist. Ach, bhí sé an nám agus tá sé go breá dúna tanis. Is tócha go méid comórtas tí réire go láidir a ggéiscail sin réidir nacht bhil agus a chuirchan cín san thesan tíre tána bhainte go le ceols cos a go chéile anna chudrodí búteige ach tá sin tosnú le uigí raheile agus Lord Gardens mar a rá. A chuoine bhaisle Jason McInnes.
Anna Jason, Dearnig go méid cótas tíí a chruch anna hásta letan sun reachman. Well, an túisgurt á híráin I chéad in ile ó nó mai. Agus dír go bhhaile marrá leis na dtíine ha géisteach líng hos a túisgurt machurann sibh RNAG rimis an iver teacht tucha se bharing. So, ma hand chur teacht ring 8 8 agus RNAG rimis. RNAG 8 8 chun teacht ring beg Nancy agus an chudéil concertógan messages agus an iveréile haging gorgachéin eile se cúige héanna cúige trí agus is séidir teachtaring réichanna go sun. So, tá náit láán agus us catá go húnta chum léana anna chud lead takar naisios na comórtas sí blian teile. Agus tá sé gún, tá sé gus leis anna chárdé discin sun hís. Agus ní bhain go séine chun chuir chun bosca ceolacht is rin cóirí únta chuad chomá. Right, bhfuil mí geola Sullivan sun leataíomh. Yn hyd yn eile, una me glinsi, ond o maig gwnta hiroen de sin, agos ta si seint. Dyn ystod mwyn twari fi sydd o'r ysgoliwm sy'n ysgol nolig cesi, noel hwg ymysnir, agos bryd harper so, ta ffys o gynnoch ac sin. Agos sy'n o'r hainig una dwi'n na yn o'r rîl yna, dyronig si the cottage groves agos the nuns walk. Hwf marsin, una me glinsi. Gwrma una. Wel, tam i dy brwrau gladr ach tam i dy tac congrach yn balad yn chiad yn ele. Ach sylwn i'n ymau sy'n cameralef yn aigerlun nhw Facebook ta slw mwr y ffarau sy'n. Ein yn affwyl Facebook o co, pe ar gwylid sydd o'n people without Facebook, ni sydd eich achayna. Ysylif dol gyda www.cuirechancéil.ie gys ta sy'n glir yn sy'n choma. So tam i dy strahal nhw streaming bio ar Facebook Radio na Gaeltachta, ifigúil agus ar Facebook Cuirechancéil. Tá Michael Mulcahiling a Boston, tá Eddie Kinnealing is a Rank, tá Marcus Amor a Chooling, tá Nora Sutherlandling, tá Mara Niva Hoonaling,
tá sé gachrathe Jason tá éhan ní níagain tá Martin Enright, agus tá sé tííochracha bú, agus is tócha caiimi cuioine bhar an fiddler dúnaí an comórtas sin nar a chuoine idir Martin Enright. Nóir fehíling America, Seán chéiling, Buscador breá sin an tuisgurt gan dót, bhí sé ling réimplíonn. Norrin Morgan, McManus, dahí sprúl, bailíart dahí, agus leanúint léana mint san nadáil. Buongiorno, buonasera. Se, tá míad take go corcaig, agus sé pe na carige den chiad den eile, agus tá an clownsaling mar an dar blian go ramarrán, bhí idir fúr Sheáin fedógstáin agus níor bhína ionteach chalín beag. Ach bhí sé mithe trín sprós go léir agus bhí sé take dín chuigur deag déarnach mar bhí sé chuma sin. A chu nocht sí cuimhin í lanúra hagain. Agus tá sí chun port a haintoin. An port pádí nó raffertig. Curí fáilú rim cuimhin í lanúra. Corcaige bó, anna bha cuimhe. Well, tá mí dún tarna seo chuig go ríist leis sin chiad mhór eile. Neadar san ismail an clownsach nar híonn siad síos a gáin sa péir sa tránána díring nach té agus arána bhína chu ach fiddles, mar tá taithir san bhaithir Sheáin an idil, agus tá bertacha go muocht an san ocht. A gcuine chéile, tá na berta fúracha, tá an chiadanna co chuamhinis Annie Smith, ó bhaile macnába, chaimé sin ras cheartnis, baile vicnába a gúnta ardhacha,
Tá sí studéir thuas a glas na hoscoil am le lia, agus tá sí chun séintin sa dinge nocht tá sí treis cúpla porta ránú Julie de Vines agus fiseog na maine nó de lechan de marning. Curig fáiltúrimis, Annie Smith.
Annie. Bin a gofyn sy'n Annie Smith o baile fi cynaba, hos yn sy'n y gwnt ard facha, agus ta na dyn y teacht isteach na dyn y fi dianach. Sto grod y geisglis yn radio. Sydd y socrw isteach yn sy'n is tan at lan. Sia, ta mi wedi dwi'n sir nes began sir go o ard facha go, tiroen, dyn chiad yn ele. De looskrif clown aan de cheol voor ging als je een kwart en veel in de loos die morning dinner breakfast en thema defa. Wel, dan clown says kienne een keer de nelle. O balle beogun man het ocherer die roon. Schochuf geneerd niet gunne. Agus tan de previge starule se clown fit leert te schama doring der konta wine gaan agus hier tiroon. A goeie oosle. Schochuf geneerd agus ta geneerd gewoon cornfeeper. Siam style, agus yn cilciri ril a haint yn y gieg. Cwrig ffater ymys, sned ni cynna. Sinead Nickena yn son agus fair pléide. Wel ta mi de Lashley tîn ciad tímpel yn ffwrn ar fadmar defa. Agus nad yn darwyd gwyl ashclib nhw hashtag gwyn Bonn SOR, BONN SOR. Agus yn ifr tex eisiau cwgi hen a cwgi tri. Nhw ma hant o glech o'n tŵsgurt. Agus ta na chwyd o'n tŵsgurt o gymwycht y nocht. Is cwyn tŵ RNAG 89889. En hier dinelle has hij nu haar 10 jaar Minneapolis, Minnesota. Als je studeert
tógáilte well architecture. Tánach edition típul na lenta sé heile fís. Se tá sé bhí sé hána sé go héiring na bhí sé cúige feag bliana agus bhí sé géiste le ceol gailchan san. Agus bhí sé géiste leis thugus an air a cheappas go raibh rian James Kelly ar nafiiciim sa go raibh sé a bhúinir feag tamlín agus Seán Gavin chuma. So tá go chéanra dír an sa going agus an duine ha géiste na Joe de Georgeo nó Joseph de Georgeo agus tá sé chun an saoir cín an de primrose les agus an bloom of youth a haint. Gá réil chuh mar sin nó Joseph de Georgeo. Anna bheith Joseph, Anna bheith ar fad, agus cuoine mar Paddy O'Brien ar a cuoine mar St. Paul, Minnesota, san caralum dimig ón fadó, agus tá seón fós. Se, tá míid dúnt ar nas go dtíon clán ceolbhar sin go míon fidlí chun tám go léir. Se haon drifú réile teachhuinis, se hí méh teachhuih, ach na heisi de socrú daon san chamíid buascáile Carmel Gunnig atáning ar Facebook, Catherine na Híogan O'Vain, Ciarán Kelly Hanas Ríist go léir mulla ónad sanna Eamon Duff ó Slip London, Kathleen Nesbitt, Lawrence Nugent, Noel O'Reilly, Joanne Donnelly, Meala Faharta, Anna tut mulla den láirhór fair pléda. Karen Murphy, Nora Sutherland san na Dáil, Buonanotte, Chútsa, agus Emily Sigala, Flagstad, the Joe, the show of Ishin, or Minnesota. Ciarán Kelly Ríist agus Ciarán tá Ciarán chud messages big mere tiny. Ciarán Elimi agus Noel Kelly agus Aiti Keen. Erechmadóhan don Vladar tamid set up and sa na microphones gléir túnála agus chun idúsáid sechuh Smith agus Sheáin Finbar Dwyers lagan de dúsbí óin the brown sailboat agus an tinkéir mairich lagan Finbar Dwyers sin. Rinne Wusle, could ik fáiltir mis, Maeve Smith.
And yes, fair play. Méamh Smith a Govinson. Well, aríonn sibh cuideach an san siad í tún mar tan seomar gairí te, agus bhíonn na strang na gairí fad agus las tún. Well, tá míad do an Eisc America den chiad in eile, ach vís agus dara caint a chinmh híon led sean sa ceir bliana hin, agus mas mí gur de lads a bhlís a hainis Andrew an Ordernach Grosin ta. Du géisteach lú? The hainis na lads a bhlís ceir bliana hin, I think. But anyway, ní heis na haige tá Andrew Caden tá se ó Betsy de Maryland, agus tá na bhescar Michael Coleman, agus led á Bonn agus Seán Maguire mar sin, agus bíonn sin sa go riamh. Tá cúpla focail gailing fáil meige, chun heim nebach, agus sin rud a handra chun seintúing na méarachan na talúra, agus an meall ochracha, agus bhí legan anna iast an meall ochracha nún bunch of cís sin ag John Kelly ar chansar tína mas cuiineh hir sna seascadaí déanacha. Sin seanna John in is gandót. Right, will mi dolph? A chine wasle, slí léir ó Betsy de Maryland, United States of America. Could ik falter him Andrew Caden? My Garrett lads, now the mother is a guest clinging Munson sail radio and Sonach began a session going noch na vegan comórtas thart. Thomas Stoolish Comor Henry Gerech Mobina go Andrew Caden and son or Mary and South America. Well Tamira Fanu to American is Tamido go Boston. Agus during Government lecture going Hannah finish Adam Call Mullen. Agus on Tupani Hanisha. Tasha post holds Tupanish agus moon agus gobber rodegin na cleanum. Ach cosúleg a chaine eile nocht tá méidsin rudí buaite seo go léir ha go muochta nocht agus an méidsin ceolthirí umráiticha tréisve páirteach ina múin agus in ilúnt ar na blianta siar a bhí dróg.
Tá adam mithe go dtíon tapána chavíil sa séideag, agus mún sé bhailín hálán de lead zóga. Bhí sé ling hana fin chavíil sa cúideag. So, sin méid sin tá sé fóscáil am maic sa. Tá Brian Hughes a géisteach ling, Stephanie Lucas Caden, gcuideachta Andrew Caden, Lizzie Garden, Brian Miller, Emily Flagstad, Peatation, the Centre for Irish Music, tref here the Joe more anyway. Aita Keane, hello Aita. Chris Powers, Nick Flaskamp, Neil Gamahagan, Jade Dowling, Donla Savish, David Nesbitt, Martin Donoghue, agus Shane Scannon. Agus an son an takes, task of gcuideachta chu takes, a going selling takes a chuine gcluiche hen a gcluiche 3 51553 sin never takes. No an tuisgurt. Náid 8 agus RNAG níag. Tá artá buile géisteachling was san gon tar oscománis chu sé takes a tan never takes a gobar. Se, mar a dúirt, tá mí a géisteach le Adam Mullen agus seanra a ha prucha gesúd, as na díal píisiní papéir se go léir. The fairest rose, agus tá sé chun na haint mar fónmáil agus mar chun frípe. A ghine uasle, an slí léir an tupán, curig fáiltear imis Adam Mullen.
Wel ni len fel gychwr jet lag ystach ar siúd agus et sys teacht ar triet lan an topain ni len dog meilir. Wel ni rafn trws choffad gyn cyd yn eile ach hog sian achar cynnar teacht yn symud oes eis at y traffic jam hol yn eglwys yn tunnel y gorcwg yn syn. Fi eisiau teacht yn sligli ar o'n rhain o gwynach agus dyn y dyfert y her. Ni lisgwm taswn na meg brian ydyn Bert Smits na drifwrcha nhw'n vert y her na ffaelains ach be mi dy ffair am achtoif tres yn comórtas. Seán rud a hamach darach an seint o English na siúl ró an lúchrachan cwyn tú gani ar junior crehan ar erin tún tjónsin agus cawn eile shoving cani around the field agus sé cani canaldin is na montóri einsig dum som eiler sér dús vi sé caim eiler an Americanach sé vi caintlis agus ra why don't you play that? Why do you keep playing that shoving cani around the field? Agus benod vi gestgan a vrana vian shalif canig a vrana vian. So shoving cani around the field in ish. By the way, na mhór haging nach nuhur a chonel a vali vuig o hir chonel o gcuideachta a Sheáin amainig agus o Lungfort agus conta an chláir Eamon McGivney. Cuidigh fáilte romper. Buach slédi an nafaléin gwintugum leis an jab sin an nacht. Chomh mar sin an rain o gonach Macdara o fheiceáil agus an lúchrachan agus shoving cani around the field again. Cuidigh fáilte rimis Macdara. Anna a Macdara gur maithagat, se tá mi dul haar neis haar farrig a ríist go America. Tá mi dul go Connecticut an Trussia, agus tá an ferse treis an irid san a bhuacht an choma, cosú le a chain eile, dal na scéad bín sé seinte Ceili Band, go ngaid the Pearl River Ceili Bandera, agus tá sa go min an omíocht atras an gléir. Tá me caint tai chéilethir,
agus nuair is chéile ó chéile chur vís arális na ar bhéon gaeilge leis na jabbers hail nuair an áling hís a gúlé mar tá nát lán de chéile chuir a gine agus níanim an anim na teile. Ach nílisige cá sé ceiste chur a éthir dúte. Bhí fila cáúil sa chlán sin siamas bar inniu. Tá mí dolamann sa ríist. Well, tai. Iad a cadén gailing chu freisin. Tá se chun an darrá a bhíige a haint bhilthirí. A couple of real shade. Conor Fraser's Maggot and Tom Steele's níl sem cad spríléisisin. Ach sin na tríchin haige, couple of real chuh mar sinna, tai chéile, chuí fátar mis. Déine amach go bhfuil an gangse a geirí churthánach san nóstánas a rinne se tá a síos go des ciúin san le breis úrach leigeach tá mí geolis leislí trí tan chiad round geolis críochnathe. Tá John Kelly of Lackley treis cógáart sín bla ása se de Saint tá sam gúil James a bhile Americaach tá se meachta nas golua smrach san vedishin sa. Tá cahlá Corán ag muomh a sochtan taobh sa gefénig wasan san na dírchonil tá Lindsay Caton, Margie Mulvihill, Julia Gorey, Patrick Winch, Samantha Sheridan, Damon Kelleher, I suppose na Kellehers Rishta Bonson, George Keith, Seán Carden Ridley, Noel Fahey, tá Léir San Andrew, Brian Danny Minnie, agus tá British Kid nócha duine fiochan ar Facebook radio na gaiid, nead a catar na lehanna geile ní lean correspondent na Gwinginson, agus Martin de Cogáin, Deva has a Martin, went to Holland America Force. Tin an dunchin an 9 bhúil sé siúd an Bonn ordan pí blianta hin,
agus ceanndhair bortil. Se, tá duine dénach sur chéadrón do gin, éfyd I cehar diog, an dre haar eile, cos leis an dre fúr eile. Agus sé tá gistin gom gandát an rein o gonach pecs o fheiceáil. Ceoltá den sco ach bín sé caint a radio na gait stig minnig chumá agus bridúil. Se, gachan na dolwan sa siochwyf pecs o fheiceáil na gin waslachan an gaur sa bháinéir agus an petticoat lús nó an gátan de brín an petticoat lús a haintíh. Cudig fátar mis pecs o fheiceáil.
léir bine go Paxson san Paxo Feáin agus bine ifir cethir diaag agus nílann cúigiú duine diaag línganocht mar bhí scrúdú leis ige maidin de sé stadú le bheith nach 8 úr sí na scrúda déna chuirsúlaige a sa ceannaige deúin sin mordach ma giban ar menú chuige. Agus an aide ha a benú do riine bhhailm benú do bharí ní chnáibh sí mar bhí sí lína hen bbliana ráidir na gaiiteachta a mna go nepií thuas a gasla ach sé tá an jab sin tóchas os ag chomh-iomaitheoirí thuasan san chamacuoine bhar a gara einam. Chomh-iomaitheoirí. Se, tá mí tusna ar an dara roundanis, tá go chéine scaoile cosa agus a tarcanálas mar sin de, agus sé an trosise siad na moltóirí a ránaíonn an písa a hainthigh na mhóirí. So tá na moltóirí treis ifir a héana lorug agus sin Kilty Town, Alice. Ar nás chuibh mar sin ó Kensington, Maryland, USA. Se chuibh Alice Bradley agus Kilty Townice. Cuidigh fá tríompa.
Alice, gur míle maithagat. Bhí stíocha túir fan airann san na charda go raibh mar léir athir dar cnéide gur bhana chud rúting ar siúl gan san agus an fána muthaige agus ceapscrib text treis teachtasteach an Papa nó Michael Dean or dagin ach cheanna a hawn ná bí an nuachtaige ní bheith amirt do chluthe canis club na héireann idir an gleannas cilmha codad na crócaig ar siúlanis. Tá an gleann taraice siar an bráiséis dá bhrísin siad cilmha codad na crócaig cortha ile éireann sa féil. So, tá sé sin chamáléon bónúir. A mi rhan asgrín dara dyn is sa dara round agus dyn malhori agus tá sé tapig yn ocht. Go be o megin nic innala. Tá sé gomwn trosio. Byn me falsi blwyr sy'n enw sy'n. O ghaelt at chydówyd, tá sé do lorg yn dara fwymryn ma agus sy'n cwpl ril John Dahartys agus Black Pats. Curig fáilte den dara uair nach trum megin nic innala. Megan, Anna Megan. Well, Tammy the bugger I get in on 3 dinners a dara round. Tan of a machine takes a gobber, Canary gala mak le pax agus mak dara, sa gran agus donla fheiceáil. Ha níor an idir duine nún duine. Agus tá siad san gléir gan dóta freastal tinol Nicholas Tabína haar siúl sa réin a gónach na an deire seachtaine se, anna dheire seachtaine mar tá hís ní bhrach leis mar féile na brídóige siúl. Tá emini léir agus emit agus bháin agus cahalóíana géiseach lingomá agus siad anna hásta. An ifir don teach se cúige héana cúige trí, nó más an tuisgur sibh RNAG 89889. Agus an hashtag nó an hasclib se hasclib Bonn SOR, B-O-N-N-S-O-R. Right, a bhfuil thuirí ó Jason
ifir trí agus ifir trí tá lorga go sun leis. Jason na rinne uasal. Tá sin agus Sheáin fa kitio séas harnpipe. Ifir trí? Oh, na mal horí mi cheart. Woohoo! Dó, port, a hern zig, agus an siúcán sneachta. Curig fátar imis Jason mac agus a chunid a haint, Steve. Jason, gurmagat. Well, tá UCC trat sac comór tefhir na ceol léir agus tá sé in advertising an trad festival fénig. Lindsay Caton tefhir der sé gúil connecticut go léir tefhir de chéile. Jolene McLean, Damon Kelleher, Christy Courtney o Shea, the Pax, and helping Tina Eck, hi, Tina Constanza Tashishin and Sarson, Alice, Joseph Desarn, Molly Ray, Ben, Kathleen Choran, Anne Lynch, Oriane Weiss, Brian Morrissey, Maradini Rinne. Rodovana Valam Luliv agus Anuf Nuravin, Vailadori Galer Chéile, agus Katrina Edirig, Picturi Choramachas Marshende, the Hogus Picture Davasi, and the Sheáin Rashta Mohanson. Agus Chosha Wignesum Marta Picturum of phone. Gavilis a day, and Kate Comórtas, agus na Vailadori Ogus, and the Maskvi Ivan Roberts. Agus the Caliga, Mish Kate, Hollux, Nostral, Le Ailche. So according Queen of Erchogared agus Tan Ceoil. Agus vi Saralish na Vailadori Ogus an Sanocht, Tanu Winter Chéile, nor Hamid down to Chéile. Agus Tapwin Sheshinish na Dina Galer Hagestachlin Homa, is en Clown of Anna Ceol Galer. Well, Birson Marata,
tá míid olh den chiad mhór eile, ibre cearsa dar around. Úna me glinchi, agus tá siad lorug ibre cúig weitúna. Sin á Carolyn Farewell agus slán le ceol. A rinne ósle, críg fáilterim úna me glinchi.
Anna iasúna. Tá go chréinsáis ceola chun í leon dót méilir. Reigling marsin go dtíon chéad in eile, teacht a bhaile rís go corcaig, cuimhin í leanúra, a charigad sépiad na carige. Le hing féinnig carige tamplis nach neidir. Tá gí na mhór dyn so san aigen yn so. Tá Aoife Granville treisir a gwyl si bwynt anna hanya fesni agus y dyn nhw cogad agus lys na hymhori gcuideachta agus spesial na mhór agus bai gartan certica tá jabú wasach ganocht. Ha, we have the fight smoke. Right, cuive, tá na mhór lorgan dar a fuam rianwit agus sin O'Dowd's favourite and the highest till in Sligo. On corcaíoch cuimhní leanúra mar sin cúpla riil. Críomh fátrimpin. Cuimhin í leanúra go bhain san tá gang á chorcaigh an sa leis agus tá siad a tuaid gríoside. Well, tá fuid an bhúr sa gobar le tá technóirí teacht amach na closa, tá brain nemach go ganas a cuasaín san na siar a chahéirí agus colm hélín san nó héli mar dermis a gúlé agus tá gandát seanna ceúis a gasla. Agus tá córaing á Catlíní choláin agus nátíní chostal leis tá mé anna bhaich go bhfuil an san ar deonta leis na texan agus na rudí léir. Right. An chéad am mhór eile se an chomh-iomaitheoirí i bhfuil a cúigecha testáilbathe san
Anís mit a haar na schoif, weil vi kunna abba. Agus tá fúmáil go a héad mé an leabhaigine, agus ganna héige chadalorm, nó na tagan an colormstocha. Conna ha graing dín leabhaig ná tucin colormstocha. A rinne weis le curé fátrimis, Anís mit.
Anna Annie Smith Givenson agus tá míid leislí sin dar around in is. Well in chiad in eile, I bir seacht o ochr hiróin, seachnas chuibh sinnéad ní chiune agus tá na maltóirí dynam. So naid a haim feheblis na maltóirí, bhar an buchas chváile Catrini bhil, mar bíon anna chuidibre buint leis an comórtas agrú rimré agus ní bhíon ní icfán aberach dine Katrina anna chuidaber mís of rimission an craibh. So gur magat le Katrina. So bhil thoirí have we fight smoke? Beidir go mula dí sé chéile. An céad ceann. Well, da hain si an cilcírí riil treis confípa Seán Maguire style nó dernach seachnas chuibhín is snéad na cynne o ochr hiróin agus tá si chun an bunch of green rushes agus bhai garní gus an catascíte go tún san is House of Hamel. Nacha? Go mút chefad. Críg míle fáiltúra mis snéad na cynne ghine wasle. Anna Gléir. So, tá mi dul hartín ríis go Minneapolis, Minnesota, agus sin gandát Joe de Georgeo, nó Joe, agus an úr dernach da hain sé dúing, tá sé caiile gom tá sé the Primrose Lesson Queen agus the Bloom of Youth, cúpla riili beiad. So, an chiadú radélin is a bheige haintige begus gwyn larach. Nor bhíon an cépar se hart, bhíon session mór dagna ach chun ferratí té agus caffi siúl nó fáil agus cúpla capra leis san atrium. So bhí míid caim heile sin níos Jenny caim láut le Johnny meile sin. Ach, tá toragain. I bhí ceir atá lorga có Jot. Agus sin the Liverpool, the plains of Baile, rá chun fipa. Rinne was le críg fáilte ribhis Joseph de Georgeo.
An bhac léir Joe gur míle maithagad. An nóta díarnach a bhí ráilefan san nar a bheith an comórtas thart, beag teagas caffi agus a rinne, rudí beag linne, fáil san atrium hís sin at Paul mór hís, gur gchéine hans as nóstan ag an comórtas. Sin feic an cúig bhailín eile. Ha sé seachas le fidil za dan iad go léir go mbeocht go géir chéile. Ach seo hí an néo am mhór, agus hí i drifúr a seint anna féin. Seo hí méh, haar naschuing ríist, agus an ordernach na bhí méh ling de haintí bíóin agus de brown sailed boat agus an tinkéir mairech legan finbar dwair. So tá de gírig figuring in out nis finbar ná finbar, cad ein ceiste chuir siad irthe a gur an dara íirecht. Bhil éana go bheith na bhil thuirnacht. Ní bhhailm sin, Tá jab annach roiige có. So. A sé dara gan dara ceann agus sin sláán le Lúndin agus Mrs. Lorries. A ghine asle, haar naschoveríis krig fáilte rimpe, Maeve Smith.
gur mágat méh bine go méh Smithson bhil taimí take goríomh a deir a gláir agus nóair dénach a hain sé an máil an méchan na talú agus an máil ochracha chuing an slí go léir ó America gan dót ó bet a síd in nuair daigen cad chur dara Canadian san cartú mór am chéanam eile sin Maryland rioch am hán America sé agus tá sé an soiríos mar dúirt le bhí sé sa hanna féin ceir mlíana hain agus an trus tá sé le an darad good choice a bhiltóirí Andrew tá sé le Esther Snow glen daoine Easter Snowach Esther seanna ceart mar is bailile fearne sin huasan san ní réing agus an flexan blúmna dhéig Tá ahrán anna dhéasan leis sin scosce leile Tá míidir fé hefn go méid colm agus na microfón sátas na ceartaige Right, bhfuiling a riine le chuí fáiltrú a ríist ahúm Andrew Caden agus Esther Snow agus an flexan blúm da haintige.
Anava. Andrew Caden and son visa in the recent gcluiche Sheáin Easter snow, Easter snow, and gcluiche Sheáin and Easter snow. But then Caden Arisa hind here, and Shaskadis and son in Frank Hart, and then kind of a Frank Nachtersti in She Laganani este Hafod Vidon Lonidin of Tune Conner. Agus conducted in the Freel Sisters Lesh Laganani este in Louis Gweco Tamalohen. And an Easter snow, Easter snow. But Easter snow shan no cat. Rechma, Tamid Hanashkadi, Ibid Hinier, Adam Colmullen, August the Hind doing an Ordernach, the Hind doing on Adam Colmullen. The fairest straws and Queen of Eshin, Voon Maulogs Gunfeeper. Na de hamid fehlish na microphone stols na cat ta Tommy Joe Crowley Cowley geishachling ta dahi spool han ashling Tom Glair ta she an hokle una Karen Dwyer Myra Buckley Victoria Mratsovich sorry guldanim rat mi hartum Julie Gorey Geraldine McNamara Gle ta shitsun Glair fehvle fele Sheáin Vic Fadin Vegashu Servad Barbara Nealonda Gretty Malay Niamh Murphy, Brian O'Gallagher, Colin, Cadis, Cavmile Scale, Carmula Joe, Shairachma, Gerard Scowell, Agus Marshande. Right, Tag a Chaimer the Barrison saw. Shahanash Huv, Andrew Colmullen, Adam Colmullen, Hushashtacha Animar Adman. Tasha Holsa Tupan, Morrisod, Leblian to Tashan Selena Van Chéile, Tasha Guntuch Eishkind and Trish and Trust Fadinov. Heinshan Fair Straws, nor Denach Agus and Trusha, Tasha the Lorgan, Darf Wimruet, Urinwet, Agus Shin, Drowsy Maggie, Lagan Joe Cooley Deering. So, Rino Washle, Shaint Drowsy Maggie, Kurik Falterimish, Adam called Mullen. Agus Finnegav Adam Colmullen, Gurmagat Adam. Tamidinish Nilak Turfakuging. So Tamidinish Grivid Doyeg, Fernanesha, Mactara, Dinuko, Bergamolican Farella, Plankarum. So Mactara Failan Hove, and Hiedreher, Ordernach the Heinchan, Luchrachan, Agus, and shoving canny around the field, no shall live canny Gavranavi and Mariskinov. Animal Hori, Kaintons and a Kadianishid, done. Chiadíireach duile. Tá siad dúisteach mún ar hasisiad a garagán sin na dháin, ifir a héan. Tá siad a lorog, díod an jolly bigger man, agus the humors of belly candle. Which is the good? Mach kind of move. Rina was le creek falter mis maktar of feline.
Jolly enough mar defa bin a gyf magdar o ffeilán agus yn jolly begur menige. Ni dal yn gwlein locht siúl tímpel y hile fi eich trwy'r cael eich chwyn y ffadon ar fi sog ni ffarif na ffyr y fohyn o'n y bacig. Right, tam i der yn darad yn y dernach sa ma han tu ffair fas chwn ffeg i fe hegod nhw plesg chwn dy fwni yn y ber greimer tamlin biogel ni lach bert faca. So, yn darad yn y dernach tai chéile an slí léir ó Connecticut, USA, agus an Northernach da hain sé an Colonel Fraser's maggot. A besin bhí geiste, was that what you meant? Colonel Fraser's maggot? Wow. Agus Tam Steele's, reels bad. So bhil hwarí, wouldn't you have treis one agin him sos? Saul san naul ar siúl and so? Oh, stumped. Camera gwylio man o fwych dys na orathe fi yn y gwyn yn comórtas sísa mar tá sé dachar díalas go chéanad go háir na bhíon méid sin dino haar lerón. Bé mi caiimhil ar feiceán ómad. Tá tar a gwyn. An tríú fumrain, well tai, da bhaintir chéilechir, neadú lein bhaintir gut le muintir dyr yn áling, viidir anna múl na chéilechir sin goléir. Ach, sin rud a hálar go cwbait yn trosio na an Fox Hunter's Ride, a mile. See, that's the link to the rule. Come your hair and call it hop jigs. I hain't even so a tie kill her. Could ich water miss? Ní lecht duine bhain fác a gin. Tá mi go portláir go chuige sin, agus an san beid cúpla speech a gin naid a hanna moltóirí díige rudaí chur le chéile. An úr dernach da hain an ferse an gaur sa bhónéir agus an petticoat lús. Tá me cain condát ifir a cethir diag pecs o feileáin ón rain á gonach. Agus córa dain siúlig na mhóirí sa. Ba bhail an fáilte a chur rimis Keith Johnson ó Imrán sa. Tugann sé takeíocht yn gach bliana agus snéad an agriocht thug an airde chearta ceolthóirí is mar sin de. Agriocht anhachtach san lá tagan inmh le cuasaí technolaíochta. Ha, tá freigar gin. Ifir a cúig tá testáil pecs.
agus bin oigí rathlig. A rinne uasal an mhór déirnach a nacht, an mhór déirnach a gornóir a bánáir seanúid a gáhíle sa fithe dó, chuirigh fátar imis pecs a feileáin.
Well, Snéir go bhínis a Gráinne Gildé ha géisteachling Hallinson, John Paul Reynolds a géisteachling, Sné, Sarah Gielis, how do you do? Comes down to be me the Queen of Communic. Bridge Barter, Annie Halpin, agus Francesca Lewinch. Gurmag of Gorvelling i géisteach sa Fariring, agus Sheáin Bonn gúil sé léir maiáir. Tá sé dianta de, a sé dianta de airigid, tá sé trom, agus sin Amergin, dúan Amergin, tá sé ar an Bháin agus seanna bhochalinn san Sheáin an Bhile. Agus nuair a bheith an búthóir, fachtagin fa ceann 5 námat, nó 10 námat, nó gáharach léig. Curfur an einament sa hís agus tóg Frenson agus sin fra homa mar den siad asper le 24 karat gold. As beg shek mór san an choma. Ach ar dús bhhain ma bhachas a gháil leis na technóí Brainamach agus Colm Healy agus Seán Carúil a gasla. Mar a dúr tanna féin nocht cytsin i bhil tugan seanna chud cawr leis an rud se olafúga chéim blian agus ha man a bhachta. Elaine McCowan a dyn frwnicht yn synocht y balwn a Henrich o Gleir. Agus yn ffyrnoint wntibas ffola, Seamas yn sonyn yn srahal Gleir agus fi yn partach agus saat y galadur yn na PC ceol Gleir ac nos on Idolin agus yn triblot sy'n Gleir. Is mi rŵl technúil lí go darlíonn sé éair. Agus yn sy'n mwchrawn taca, Jack O'Murtig, na fiating fucking mailer, einrod gan last year, dwi'n sinúntífas fóla an verticus yn cwn o breshe, agus fáiltí meg especial hyn o'ch drwy'n catlín í chóláin, agus ar sianach ar an Nancy, ar naslín rís, agus gurmagad Nancy gor teacht rís, bín tún sy'n guttrian da túl cawrding. Mo léir hóir, dar o Canada, a bhín a goni túl cawr, agus gandót dawn. Da Johnny agus Noreen agus yn Rochestown Park agus yn ffyrn Gleir yn so. Mwyn ti'r ti. Agus chomh-iomaitheoirí hwysyn sy'n un dar nhw'n achos. Nif hot si yn dar yn bawn mar ar noen dy caileg padig o mahwn o gaflian o hyn agus Sheáin ffer y iarig yn bawn yn ciad la. Yn go arig i deiryn. Agus yn son mar ar dŵr tan y ffen. Ta man y fwych dys dy imro de geiling agus chum fáiltear mis réman an sod an chiadúir ceanna sí ná geiling agus in is tam chun cuideúirt de Garachnéad agus Anthony Tatsos is Lorcliff agus sin muchid Sirát an son Camadal Sísas an Tora Áil. Garachnéad. Gurmagad a fadar agus gurmagad se agus buchas a dús is tócha ar cheann radio na Gaeltachta leis an uile cheoltóir a tháinig sa nocht. Morach bhór misneach agus bhór ningháilteach ní bhecha an comórtas a gin agus tan sibh le mola ní trefrist agus ána bhisneach agah a misleach leis agus na moltóirí tá mun choráití fel áthir agus gaim buchas le agus gríim gachrathara mun a goráití an san. Tá radio na Gaeltachta nó artí radio na Gaeltachta tá míad lechiad bliana ar a bhód le bliana nuas an is agus tá ceúra ar bun agus ceannas na TMI tá rití de geúra le bliana nuas ná ó glún go glún nó seachada an tradiisiún agus ní leon áras na gúilte sin le fiscint go Sheáin agus go láidir sa nocht. Tá mehel breá níl mílín héin gan dát tá na dtíine fáidir ha gréchtaí fáidir luig peidir imró alína Gaeltachta gaelín comórtas ceoltóirí éireann agus úntaobhas fóla chum agus tá mehel héin gin na sa nocht agus tá buíochtíomh fad as bhfuil gur bre nílú he mena henimach a ríist a luite níos luige peidir agus samana bhuiich san dachaíocht a thugann sibh don comórtas agus a gágan bán tathagach láidir féin comórtas san na héim bblion. Ceann do bhuiicn na bliana gan dát an bán óide gan héin i radio na Gaeltachta agus ceannas na cúisna lei sin ná an áilte míad ó Johnny agus an óirín agus ó Ciún Rochestown na héim bblion agus gur míle mag bheith san chomá. Buic fimar deirm nó clochmhíle sethe dimrial na bliana a gcuine a gcónaí bán óir. Trád am léon go leachtar síos marc do thórta igen agus an dacha tseannig bhí mar a cuiideh sáil meach an bharta bhí mar annig agus sinna géisteach le buscadóirí agus locht an chansartín bhí mar a cuioine bhar hémasach má hóna a bhí bailile leis chuna sííocht a bnecht éile se gan nám luig peidir níos lo duine na thomthóirí bhíad sa Ivan Roberts osciún déimlíana hainis náfin linn níos mógus. Os a caintear bhoscadóirí tá míad na hir a gorcaíine agus a radio na Gaeltachta go háirithe cuioineh chomá ar chémas ó beglaí a chaileach léidir í go muig a ní a cormach ó beglaí an comórtas tamil de bblianta siar chomá is tóim gur bhfuil mar éachtant
hochrid agus thóra chéamas ceó dain is a héan préomhacha an cheol tradiisiúnta in nathir na Gaeltachta agus I radio na Gaeltachta chomá. Bheith fá chuoineh an trás a gcónaí teis bliana cheoltóirí nos Jimmy Doyle líomh luachra, agus na ceoltóirí eile léir chuide go hallúid agus chuide náfuil lín an trás a don líon agus a bhílín in narig. Focail scuir do airití Pedro Riada agus a chlár chuideach an ceol is mór a gine an tardáin a thuairt de feidir réidir na Gaeltachta do chuideach an ceol. sé Pedro a chroigh agus a choigh agus a stúraigh agus a bhúnlaigh agus a bhúnlaíon an bán óir a gcónaí agus an tendálaí ginan sé ar a comórtas tá sé le molla agus an rud ath crotha aige tá sé le molla agus an tendálaí ginan sé ar a híomh féin chuideach an ceol agus ar ardáin réidir na Gaeltachta ar an nudsa ar dúgann sé chuideach an ceol agus bán óir Seán ó Riada tá sé le molla agus léirú tóla mar ringiún agus ar an meas atá aige Pedar ar an rud ath crotha aige. Leis sin níl mórán sead bhil bás taonnta go Pedar go raibh Níl mórán eile le rágum ach gachra ar na moltóirí agus iad am dain bhachna vitson agus a fáiltí misnis chun an ardáin rimis an tír príomhhaim nach stálim níos Anton O'Callaghan a hascan bhfuil rémanit agus fáil trót réman agus súlagan bheith coibbriú le festa ach Anton O'Callaghan a chuoine Uisle. Gurmach go garach agus gurmach agah sé chumá céanna. Tá as orm mar bhildan antíomhas fóla dar ire tá sa chúlra agus an comórtas seachtáil bheith ábalta ar ddíorcha leabhar sliv. Blian in ní bliana agus méag teacht an seo ó thosaigh an comórtas bíon altacht orm maiall ar an chaideán agus an sásamh agus an pléisiúr a bhainmuid ar fad as na comórtas í seo. Is comórtas ar le I seo mar is óldúin, mar ní mar a chéile ó bhblion go blian. So im bliana blian na fideile agus bhí fésta ceoil agin ní léon áras faoi sin agus táid ar fad ag smína bhar na moltóirí bachta go raibh ortha teacht ar chinine mar is cinse nach raibh sé fuirist. Is fiú rá go bhfuil an comórtas I gcuimhne ar Sheáin ó Riada, mí bhéimiis an seo marach agus nuair a tháinig an riadach ar an bhód hí an ceol sais ar an imil ar an gúlráid ach déach sé an hiige go méich an ceol ins na honid bagalánta a bhí ar fáil an Shelburne, an Gaiety agus onid ó Huí agus ó Yes agus fich a nachtmuid in Óstáin álinn an Rochestown Park agus muidir chéile ar fud na crinne a bhuichas de radio na Gaeltachta. Níl áras ach go bhfuil muid I ré orga is dóilamsa den cheol tradiisiúnta agus is dóilam gur ábhar ceiliúre sin dúin ar fad. Chaim a héin scór blian le Gaelín agus tá áthas orm go bhfuil an feartnéireacht sin go láidir le muinte Riada agus leis an comórtas seo tá Gaelín ag ceiliúre im líana freisin tá siad 7 blian ar an saoil, so mar a bheith sais Uncle Óg ag radio na Gaeltachta a réhéid sin. Péiscéile is I deanta chéile is fearr sin agus is bralam a bheith bhór gcuideachta. Fág mé an sin just hasú an lua, an cumína tá chuirtha orin ag na teagascóirí, na múnseirí go léir bhíon ag tréáil na daine seo ó bhí siad ábalta bre ar an vigil, agus fidil níos lú na mar a bheith acu a nocht. Ní iné nó iniu a hála sé sin, so tá obair síl choristeacha le cabhar ó bheantóirí ar fud na crinne, agus is deas na stílanna sin na cleistáil ag teacht tríd, ó sligach ó John Kelly, ó fud na tíre ar fad. Bhí mar ag taistil in ar neganna agus muidir géisteach leis na ceoltóirí difriúla, gan a bheith tracht ar ag taistil ar fud na crinne agus iad ag teacht óna ceir a háide. Mar dearm pléisiúr tréslíam le Arna-G ar an mreithlá 5 blian agus go háirithe le Pedar agus an chlár iontacha tá aige agus an comórtas eisiíoch seo gur fada búin sibh. Well, tá targum ach sarnina de sin díoch ríist Keith Johnson agus imrágur míl maithagah agus agriocht tá anhachtach doing agus bhín an stúra harling dúna lárás a marachú agus úna go mi gachrahara cótas ceoltóirí éirn is úntach an agriochtid is tugann siad cáirdaig. So, gan a héile muile úntaí bhsála tá plean mór siúlgainn lár na huair bí fear amachta tar dagan san ain a cocarálagainn
agus beag féil na léir teacht ríist beag na seaachlíonn sos fiche cúig sa fete se bheisi na chur bhórdéalinn. Éidir an dá lín. A ducoch an mhór ó Minneapolis, Minnesota, Rossens agus an Bonn a bhailú sé sin Joseph George. Ina steród an Bonn úr troslam. Buair na bliana gabhíle sa fihedó, Bonn Seán an Riada, Joseph de Georgeo ó Minnesota, America. So, Seán, good tune, we'll play one tune from tonight. Seán, good tune, and something to play one last tune. I'r meeting is George teacht agus tune van der noch a haint dorá fénig. Caigan buair, the winner always has to play, mar derfa. So, tá Brian namach treis a fiddle féin a húrt soschaige. Bín sé fáil marrón hier a dráidín anas a go chéine. Ní dálam go gedin Joseph, go sé buitige. Well, a rinne uasal, gur míle maith go peach gúin se bhgéisteach ling nó feiring, gur míle maith go gur bheithnar daunta a nocht agus began comórtas bánóir de fheiceáil oscailis arbad de fedógad gachéantais. Fedógad gachéantais agus blianan tacaid blian se chuig bailóid úrís leis na flút léir agus beag comórtas eleging. Idir an dálín, fá go méid sláán go le buair na bliana se, buair Bánóir Seán Riada gabhílis fihedó a vidal se chuibh Joseph de Georgeo.